A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi haiz longx hnyouv haic duqv caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac weic bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz naaiv jangx taux zuangx jiu-baang mbuo Janx-Zei mienh muoz, dongh yie ganh yaac maaih qangx duqv bieqc mingh taux Janx-Zei deic-bung, dongh maaih qangx mingh nziaauc, yaac maaih qangx duqv buangh deix mienh muoz-doic, yaac maaih qangx duqv hoqc Ging-Sou caux jienv mbuo horqc saeng yiem wuov Janx-Zei Guoqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh longc mbuo Iu-Mienh yiem naaic camv dauh daaih sienx Ziouv, yaac maaih jiu-baang hiaangx faaux, maaih mbuo Iu-Mienh dongh hnamv Ziouv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Yaac za'gengh haiz longx hnyouv laengz zingh Tin-Hungh caux jienv mbuo Iu-Mienh a'hneiv. Yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv meih mbuo, ceix fuqv bun meih mbuo jiu-baang mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei aengx zunh Ziouv nyei kuv fienx fu-sux Tin-Hungh maiv dungx tuix bouc. Yaac jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh zoux jienv mingh dongh Tin-Hungh bun mbuo liuc leiz nyei buonc gong. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic naaiv mbuo maiv gunv maiv qangx duqv zanc-zanc caux jienv buangh doic, mv baac mbuo haih duqv buangh doic yiem naaiv wuov mienh nyei dienx taaih, doix jienv leiz-baaix hmz aengx nzuonx daaih buangh doic. Naaiv caamx mbuo hoqc hiuv nyei jauv se yiem Lomaa Sou. Ndaangc mbuo oix doqc Ging-Sou borqv jienv ih hnoi nyei Ging-Sou nor, mbuo oix panh peix diqv dien oix bun mbuo jangx taux naaiv buonv Lomaa Sou. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv oc, maaih i nzangh. Da'yietv nzangh se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Liuz da'nyeic nzangh se gorngv taux zoux ei sienx fim. Liuz naaiv norm Lomaa Sou naaiv norm biauv da'yietv nzangh yaac maaih biei qongx, zeiz haac dongh mbuo hoqc hiuv. Da'yietv qongx se gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Weic naaiv cingx daaih gorngv lungh ndiev mienh mouz laanh mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo dauh dauh se benx zuiz-mienh. Liuz da'nyeic qongx, yiem da'yietv nzangh da'nyeic qongx wuov, gorngv taux cing-nzengc nyei za'eix, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun za'eix mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Aengx borqv jienv yiem da'faam qongx, da'yietv nzangh da'faam qongx, yiem da'luoqc zaang taux da'betv zaang, Tin-Hungh bun za'eix mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh zoux horpc, hnangv haaix nor haih zoux cing-nzengc, haih lorz cing-nzengc nyei jauv, njaaux mbuo hiuv duqv taux hnangv haaix nor nzuonx taux lorz Tin-Hungh. Liuz yiem da'juov zaang setv mueiz taux 11 zaang, yiem benx da'feix wuov qongx, yiem da'yietv nzangh. Weic naaiv gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv Janx, benx baengh fim nyei za'eix, dongh Tin-Hungh nyei baengh fim nyei za'eix bun mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se yietc zungv yiem da'yietv nzangh naaiv buonv Lomaa Sou cingx daaih gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv mbuo hiuv taux Ziouv Yesu liuz, yiem 12 jiez gorn mingh wuov zaang mingh taux 16 zaang, se hnangv gorngv beiv benx da'nyeic nzangh wuov nzangh, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux ei jienv sienx fim, fai hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv yiem 12 zaang jiez gorn cingx daaih borqv jienv mingh gorngv taux 16 wuov zaang. Naaiv buonv Lomaa Sou se hnangv naaic, maaih i nzangh. Da'yietv nzangh sienx fim nyei gorn-ndoqv caux zoux ei sienx fim benx da'nyeic nzangh. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih yiem Lomaa Sou, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou yiem fatv mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Lomaa Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc oc. Lomaa Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih nor, mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ging-Sou nyei waac hnangv dongh haih fingv mbuo nyei lingh wuonh, haih bun mbuo nyei lingh wuonh fingv jiez daaih. Weic naaiv oix mbuo mienh muoz-doic, gunv haih doqc fai maiv haih doqc oc, koi hnyouv, koi Ging-Sou daaih hoqc gan jienv mingh. Liuz bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo bieqc hnyouv haih fingv mbuo nyei lingh wuonh jiez daaih oc. Lomaa Sou 4 zaang 1 mingh taux 5 gorngv, Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Ei mbuo Yiutai Mienh nyei douh zong zoux ong-taaix-ngaeqv wuov dauh Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se gorngv Apc^laa^ham weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh ziouc haih bungx waac-maux. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Apc^laa^ham maiv haih bungx waac-maux. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mienh zoux gong duqv gong-zinh. Ninh nyei gong-zinh maiv funx zoux zingh en, se ninh ganh bietv daaih nyei hnangv. Haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic, mv baac sienx kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh longc meih douc waac nyei mienh, longc Baulo sai-diex fiev naaiv buonv Lomaa Sou, yaac lengc jeiv nyei fiev 4 zaang daaih, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo caux meih horpc hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou taux duqv njoux nyei jauv se hnangv haaix daaih. Tin-Hungh longc haaix nyungc za'eix bun yie mbuo haih caux meih horpc hnyouv. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo oc. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou zaah mangc haih bieqc hnyouv, haih njiec nzungh, haih maaih sienx fim wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic, ih hnoi oix gorngv nangv nyei yiem 4 zaang 1 mingh taux 5 yiemc hnangv. Mv baac ninh nyei domh eix leiz yiem naaiv. Se gorngv mbuo zaah mangc naaiv buonv Lomaa Sou, buatc ninh gorngv camv nzunc nyei, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv deix i buo joux waac naaiv dongh ndau wuov buatc zanc-zanc gorngv maac, buatc yiem 1 zaang, 2 zaang, 3 zaang, taux 4 zaang. Mbuo mangc jienv daaih mbuo zuqc buatc hnangv jangx gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei gorngv. Weic haaix diuc oix zuqc hnangv naaic nzamc ziex nzunc? Weic zuqc yie sienx gorngv benx longc jienv haic nyei dorngx, dongh I^saa^laa^en Yiutai Mienh corc maiv nangc mengh baeqc, corc laaic duqv gorngv oix zuqc longc haaix nyungc za'eix, oix zuqc hnangv haaix cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih Baulo sai-diex ninh fiev duqv muonc, fiev duqv ndau wuov mengh nyei porv mengh yietc kang yietc kang yietc kang nyei porv jienv mengh mingh taux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Zorqv wuov dauh, zorqv wuov dauh nyei nyungc zeiv daaih beiv bun Yiutai Mienh haih bieqc hnyouv. Yaac mv daan weic Yiutai Mienh hnangv, yaac weic ganh fingx cuotv liuz Yiutai wuov fingx mienh, fai ganh fingx yiem naaiv baamh gen duqv doqc naaiv buonv Ging-Sou ziouc haih mengh baeqc taux ndau wuov sienx fim nyei gorn-ndoqv, bun mbuo hiuv duqv taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv oix zuqc njiec nzungh yiem Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se gengh benx gorn-ndoqv longc jienv haic nyei dorngx, weic maiv bun mienh sienx Yesu nyei mienh liuz corc maiv maaih gorn-ndoqv, fai sienx liuz Yesu nyei mienh corc haih mingh ndau wuov mingh kaux wuov mingh bangc naaiv weic duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx liuz Ziouv Yesu yaac oix zuqc mingh kaux wuov nyungc, ndau wuov kaux wuov kaux naaiv, kaux mienh gorngv nyei waac fai kaux haaix nyungc ndau wuov baamh gen lungh ndiev nyei jauv dongh bun ninh mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih nuqv jienv gorngv camv nzunc nyei weic oix bun ndau wuov muangx nyei mienh, doqc nyei mienh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Mbuo beiv hnangv naaiv, se gorngv mbuo mborng ndau wuov ding, hnangv jangx mbuo mborng la'ding, yietc norm ding mborng ndau wuov ndiouh fai mbuo mborng kuaix ga'naaiv, fai mbuo mborng ndau wuov haaix nyungc yaac duqv weic mborng bun ninh wuonv. Mbuo mborng yietc norm ding liuz, o, haiz mv nangc wuonv zeiz haac. Liuz mbuo aengx hnangv nor, o, aengx hnangv naaic bun ninh wuonv deix, aengx zorqv norm ding daaih aengx mborng. Mborng i norm ding aengx gauh wuonv deix norm ding. O, mbuo haiz naaiv nor mbuo zuqc longc hniev nyei ga'naaiv fai zuqc ngatv hniev nyei nor, mbuo i norm ding mv nangc wuonv aengx nor, aengx zorqv norm ding daaih aengx mborng buo norm ding hietv jienv nor, bun ninh wuonv jiex aqv, dongh mbuo hnamv daaih gunv mborng camv norm gunv wuonv. Naaiv norm eix leiz yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv sienx fim nyei gorn-ndoqv maaih longc jienv nyei ziex nyungc za'eix, maaih haaix jangx mbuo mborng ziex norm ding gorngv ziex nzunc weic bun mbuo haih hiuv duqv dingc, bun mbuo ndau wuov mengh baeqc liuz hnangv haaix nor wuonv aqv, maiv ndortv aqv, fai wuonv aqv, wuov norm mborng liuz wuonv aqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc gaax, Baulo sai-diex ninh zorqv Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv weic bun mbuo hiuv duqv taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic hnangv haaix nor. Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv mv zeiz weic ninh zoux kuv sic, fai mv zeiz weic ninh benx mienh longx mienh, fai ninh ndau wuov fu-sux Tin-Hungh, fai ninh ndau wuov zoux kuv sic liuz Tin-Hungh a'hneiv ninh. Weic naaiv Baulo sai-diex fiev naaiv buonv Ging-Sou weic nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv daan mbuo hnangv Yiutai Mienh lengc jeiv Yiutai Mienh, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yiutai Mienh mv baac fih hnangv nyei oix zuqc sienx Tin-Hungh. Weic naaiv da'yietv norm dorngx, Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, Apc^laa^ham ei sienx fim, mv zeiz ei zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh horpc hnyouv. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Yiem da'faam wuov hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh weic ninh sienx, mv zeiz weic ninh zoux, mv zeiz weic ninh ndau wuov benx kuv mienh. Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv weic ninh sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc gorngv, O, weic Apc^laa^ham fongc horc ninh nyei fu'jueiv, I^saa^akc, bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh a'hneiv ninh weic zuqc ninh ndau wuov fongc horc ninh nyei dorn, siev duqv fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh. O, naaic se zeiz nyei, ninh siev duqv fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh. Mv baac ndaangc ninh hnangv naaic haih zoux duqv, ndaangc ninh haih fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh duqv weic zuqc ninh sienx ndaangc. Ninh sienx Tin-Hungh ndaangc. Ninh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix laengz ceix fuqv bun ninh. Sienx gorngv Tin-Hungh liepc ninh nyei waac liuz, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac zoux bun ninh. Weic ninh sienx liuz, ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ndaangc. Ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv ndaangc. Ninh sienx Tin-Hungh liuz, ninh cingx daaih ei jienv ninh nyei sienx fim zoux cuotv daaih se a'hneiv fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh. A'hneiv zoux dongh ndau wuov longc sienx fim zoux nyei gong se hnangv nor, fongc horc ninh nyei dorn ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic nyei dorn-ndoqv. Naaiv se longc jienv haic nyei dorngx. Dongh Ging-Sou gorngv Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv se dongh ninh sienx wuov norm ziangh hoc, mv zeiz dongh ninh fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc? Weic zuqc mv bun Apc^laa^ham haih gorngv fai haih bungx waac-maux gorngv, o, ninh benx kuv mienh weic zuqc ninh zoux, ninh fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh liuz Tin-Hungh a'hneiv ninh. Mv bun Apc^laa^ham haih gorngv fai haih bungx waac-maux. Mbuo lungh ndiev mienh fih hnangv nyei, se gorngv mbuo funx gorngv mbuo zoux naaiv zoux wuov bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih ndau wuov fongc horc zingh nyeic bun Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh. Fai Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih hnamv Tin-Hungh. Maiv zeiz. Mv zeiz nyungc za'eix. Weic mv zeiz hnangv naaic nor mbuo haih bungx waac-maux. Weic naaiv Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv, Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv weic ninh sienx Tin-Hungh ndaangc. Weic naaiv mv bun Apc^laa^ham gorngv waac-maux, haih bungx waac-maux duqv. Meih caux yie fih hnangv, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh yaac fih hnangv nyei, maiv haih bungx waac-maux gorngv yie fu-sux Tin-Hungh liuz Tin-Hungh a'hneiv yie, bun yie caux ninh horpc hnyouv. Yie fongc horc maengc, fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh a'hneiv yie. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo laengz sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv benx gorn-ndoqv dongh Tin-Hungh a'hneiv, dongh mbuo koiv hnyouv sienx Tin-Hungh liuz dongh mbuo zoux cuotv nyei jauv. Naaiv se benx dongh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh yaac a'hneiv fih hnangv. Mv baac ndaangc naaic se mbuo oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh ndaangc. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh funx naaiv joux waac longc jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh funx nor se longc jienv, mv baac se gorngv maiv funx nor, hnangv haaix nor za'gengh nzauh. Hnangv yie gorngv nyungc zeiv, se gorngv mbuo yiem nyei dorngx, mbuo yiem wuov laangz gu'nyuoz, maaih laangz zaangc mienh camv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem wuov mv baac laangz zaangc mienh maiv funx mbuo benx wuov laangz mienh nyei mienh nor, hnangv nor, haiz nzauh haiz kouv haic nyei zeiz aqv. Maaih ziex dorh dongh sienx Ziouv nyei mienh, zuqc laangz zaangc mienh fai laangz ziouv maiv funx wuov doix mienh fai wuov norm hmuangv doic nyei mienh, wuov deix sienx Yesu nyei mienh benx wuov norm laangz nyei mienh. Yie mbuo yiem zuqc Janx-Taiv deic-bung jiex daaih, naaiv deix caamx nor hnamv daaih mv nangc maaih. Mv baac loz-hnoi maaih dongh mbuo mienh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mv gaengh camv. Ninh mbuo yiem nyei laangz benx ganh fingx mienh, benx mbong zaangc nyei mienh, benx Janx-Aakaa. Ninh mbuo gapv zunv mv gaengh sienx nyei ziangh hoc juangc jienv norm laangz. Mv baac nqa'haav ninh mbuo sienx Yesu daaih i ziex buonc wuov deix mienh dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv haaix nor, zuqc laangz ziouv zunc ninh mbuo biaux, mv laengz ninh mbuo benx wuov laangz nyei mienh, zunc ninh mbuo cuotv laangz, bun ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, liuz maiv funx ninh mbuo benx wuov norm laangz nyei mienh. Se gorngv hungh jaa maaih hnyouv daaih taux, yaac mv haih daaih taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Wuov norm laangz mienh maiv funx ninh mbuo benx wuov norm laangz nyei mienh. O, bun hnyouv haic bun taux ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih ziex dauh mienh zuqc buangh naaiv deix jauv hnangv naaiv, gorngv taux funx nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv yiem naaiv baamh gen mienh maiv funx mbuo benx haaix laangz mienh, maiv funx mbuo, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh funx meih benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh funx meih caux ninh horpc hnyouv. Naaiv longc jienv haic bun taux meih caux yie. Gauh longc jienv dongh baamh gen lungh ndiev mienh funx mbuo benx ninh mbuo nyei mienh, mv baac Tin-Hungh maiv funx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mv zeiz ei haaix nyungc. Da'yietv wuov yiemc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Ei mbuo Yiutai Mienh nyei douh zong, Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv fai? Maiv zeiz. Tin-Hungh maiv zeiz funx Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic ei douh zong daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh maaih ziex dorh mienh laaic duqv mbuo Iu-Mienh nyei douh zong longx nyei, haih tengx duqv mbuo. Zien-zien douh zong se longx nyei, mv baac douh zong maiv haih njoux duqv mbuo. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh maiv funx I^saa^laa^en Mienh dongh cuotv seix benx I^saa^laa^en fai Yiutai Mienh, liuz Tin-Hungh a'hneiv caux ninh mbuo horpc hnyouv. Mv baac ninh mbuo oix zuqc maaih norm ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx sienx kaux Ziouv Yesu. Ninh mbuo nyei douh zong maiv haih njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh maiv funx weic ninh mbuo cuotv seix daaih benx Yiutai Mienh, Tin-Hungh funx ninh mbuo horpc hnyouv. Tin-Hungh maiv funx mbuo ei mbuo nyei douh zong. Se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nyei waac, Yiutai Mienh hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, zungv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv, Tin-Hungh maiv funx mbuo ei mbuo nyei douh zong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo maaih douh zong ndongc haaix longx, mbuo Iu-Mienh nyei douh zong ndongc haaix jaaix, mv baac mbuo cuotv seix daaih benx mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh maiv haih funx mbuo haih caux ninh horpc hnyouv. Cuotv liuz mbuo oix zuqc sienx kaux, oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Yaac maiv zeiz ei Apc^laa^ham zoux nyei kuv sic. Weic naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv, mbuo zoux nyei kuv sic, Tin-Hungh maiv haih funx mbuo haih caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv hnangv haaix? Se gorngv mbuo mangc Gaa^laa^tie, Gaa^laa^tie da'3 zaang da'6 yiemc gorngv, hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Hnamv mangc gaax, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv hnamv mangc gaax, Gaa^laa^tie yaac njaaux mbuo hnangv naaic. Tin-Hungh funx Apc^laa^ham weic ninh sienx. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc Tin Deic Douh yaac fih hnangv, dongh Tin-Hungh ginv yaac heuc Apc^laa^ham daaih nyei ziangh hoc. Yiem Tin Deic Douh 15 zaang da'6 wuov yiemc yaac fih hnangv nyei nuqv jienv yaac borqv jienv gorngv, Apc^laa^ham sienx Ziouv. Weic ninh sienx Ziouv, Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv Tin Deic Douh caux Gaa^laa^tie caux Lomaa Sou yaac nuqv jienv dongh wuov joux waac, dongh wuov norm dorngx gorngv, weic Apc^laa^ham sienx Ziouv, Tin-Hungh funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou yaac nuqv jienv gorngv yiem da'4 wuov yiemc jiez gorn mingh taux da'5 yiemc wuov gorngv, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic mbuo sienx weic mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh funx meih caux yie, lungh ndiev mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic mbuo sienx, se weic mbuo sienx Ziouv Yesu. Yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv joux waac yiem da'feix ninh gorngv, mienh zoux gong duqv gong-zinh. Ninh nyei gong-zinh maiv zeiz zoux zingh en. Mbuo nyei Ging-Sou mbuo fiev taux gorngv taux zingh nyeic. Mv baac zien-zien mv joux waac yie hnamv daaih, se gorngv mbuo mangc ninh nyei loz-waac nor, mbuo buatc gorngv zien-zien oix zuqc tiuv benx zingh en. Weic zuqc zingh nyeic se mbuo haih bietv duqv nyei. Mv baac se gorngv zingh en nor, maiv haih bietv duqv. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv? Yie oix porv mengh diqv dien norm dorngx se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo gorngv taux gong-zinh, gong-zinh naaic mbuo zoux gong yietc hlaax mbuo duqv gong-zinh. Mbuo nyei gong-zinh haih funx benx zingh nyeic, zeiz nyei saah? Mbuo zoux gong mbuo haih bietv zingh nyeic. Weic naaiv mbuo haih bietv duqv, se mv haih funx gorngv benx zingh en fai Tin-Hungh nyei en. Weic norm dorngx nyei eix leiz weic haaix diuc? Norm dorngx nyei eix leiz nyei domh hoc-dauh se dongh naaiv. Ninh nyei domh hoc-dauh se dongh naaiv, se mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv, se benx Tin-Hungh nyei en, mv zeiz mbuo haih bietv duqv. Naaiv se benx zingh en, mv zeiz zingh nyeic. Se gorngv zingh nyeic nor, mbuo haih bietv duqv. Mbuo nyei gong, mbuo zoux gong mbuo haih bietv zingh nyeic. Fai se gorngv hnangv jangx mbuo saaix tiux, hnangv mbuo beiv mangc gaax, se gorngv meih saaix tiux liuz aeqv, ninh mbuo donv ziangx zingh nyeic gorngv, meih da'yietv meih saaix tiux duqv ndau wuov da'yietv dauh siepv jiex wuov dauh nor, meih maaih zingh nyeic zeiz haac. Meih maaih nyei da'yietv nyei zingh nyeic, da'nyeic zingh nyeic, da'faam norm zingh nyeic. Naaic se benx zingh nyeic dongh meih longc qaqv tiux, tiux hingh, tiux duqv daaih, longc meih nyei qaqv bietv daaih, tiux duqv hingh daaih nor, meih duqv zingh nyeic. Naaic se mbuo bietv duqv nyei, mbuo haih zoux duqv nyei, bangc mbuo nyei qaqv, bangc mbuo ganh tiux siepv nyei jauv. Baamh mienh haih haaix nor haih bietv duqv, naaic se benx zingh nyeic. Mv baac naaiv norm domh eix leiz se dongh naaiv. Zingh nyeic se mbuo bietv duqv, mv baac se gorngv mbuo gorngv taux dongh mbuo duqv daaih nyei njoux en, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, naaic se benx Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo maiv haih bietv duqv, mbuo maiv haih zoux duqv. Maiv gunv Apc^laa^ham benx kuv mienh, ninh zoux nyei jauv longx haic, ninh zoux nyei nyungc-nyungc se horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac ninh zungv zoux nyei jauv naaic maiv haih bietv duqv Tin-Hungh nyei en, fai maiv haih bietv duqv gorngv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh zoux nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv benx yietc norm gorn-ndoqv longc jienv yaac wuonv haic bun taux meih caux yie. Maaih ziex dorh mienh bieqc hnyouv dorngc se hnangv naaiv. Bieqc hnyouv gorngv laaic duqv gorngv se gorngv yie sienx Tin-Hungh, ndau wuov yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh korv-lienh yie naaic weic zuqc yie ndau wuov jorm hnyouv nyei zoux leiz-baaix, weic zuqc yie jorm hnyouv nyei doqc Ging-Sou, weic zuqc yie ndau wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, fai yie benx fin-saeng, fai yie zoux kuv sic, yie cuotv mingh zunh kuv fienx. Naaiv deix yietc zungv se longx nyei jauv, horpc zuqc zoux haic nyei. Mv baac mv deix jauv mv zeiz bun cing se gorngv mbuo zoux naaic liuz mbuo zuqc duqv Tin-Hungh nyei en korv-lienh mbuo. Maiv zeiz. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc diqv dien se dongh naaiv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv nor, mbuo haih funx gorngv mbuo haih bietv duqv nyei. Mbuo haih funx gorngv mbuo weic zuqc mbuo zoux naaiv zoux wuov liuz Tin-Hungh oix zuqc zoux wuov zoux naaiv bun mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc hnangv dongh mbuo duqv daaih. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Naaiv se benx zingh en, maiv zeiz zingh nyeic. Tin-Hungh nyei en se zingh en dongh meih bietv maiv duqv mv baac mbuo duqv, maiv haih bietv maiv duqv mv baac mbuo duqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc yie ganh fai mbuo zuiz-mienh naaiv maiv haih zoux duqv, maiv puix duqv zipv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh en fai Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih naaiv norm dorngx nyei gorn-ndoqv bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix jangv. Mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv, ndongc haaix hnamv mbuo Iu-Mienh, korv-lienh mbuo, maiv gunv mbuo leih go Tin-Hungh ndongc haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo aengx mingh ndaangc diqv dien yiem Lomaa Sou 4 zaang 11, 12 gorngv hnangv nor, Apc^laa^ham jiex gaatv nyei leiz, jiex gaatv nyei jauv naaic weic Yiutai Mienh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se hnangv nor gauh longx ganh fingx mienh weic zuqc ninh mbuo maaih naaiv norm jangx-hoc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx hnangv nor, Tin-Hungh funx Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc ninh jiex gaatv nyei leiz. Yie oix doqc diqv dien yiem Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, ninh nqa'haav cingx daaih jiex. Naaiv jiex gaatv nyei leiz zoux jangx-hoc hnangv nqaapv jienv yienx bun cing Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic Apc^laa^ham zoux yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, mv baac mienh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx ninh caux ninh mbuo horpc hnyouv. Apc^laa^ham yaac zoux jiex gaatv nyei leiz wuov deix nyei mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Apc^laa^ham jiex gaatv nyei leiz benx longx benx kuv nyei sic, kuv nyei ndau wuov za'eix dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo zoux, bun ninh mbuo Yiutai Mienh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz, benx longx nyei jauv, longx nyei leiz. Mv baac Tin-Hungh funx Apc^laa^ham benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc ninh jiex gaatv nyei leiz, bun cing gorngv ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc. Hungh hec gorngv se ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv sienx kaux Yesu ndaangc, liuz ninh cingx daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac jiex gaatv nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei Apc^laa^ham benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mv deix Yiutai Mienh hnangv, benx Janx, benx fingx-fingx lungh ndiev mienh nyei ong-taaix-ngaeqv se dongh naaiv. Gorngv Apc^laa^ham ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc, liuz ninh cingx daaih jiex gaatv nyei leiz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun taux mbuo gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc. Naaiv longc jienv haic nyei dorngx. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv se benx Tin-Hungh nyei zingh en, benx Tin-Hungh nyei en, mv zeiz benx zingh nyeic dongh mbuo haih bietv duqv. Benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih bungx waac-maux gorngv, yie zoux wuov zoux naaiv liuz Tin-Hungh a'hneiv yie, Tin-Hungh njoux yie weic zuqc yie zoux wuov zoux naaiv. Mv baac mbuo zuqc tiuv waac gorngv, yie zuiz-mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic yie. Yie zuiz-mienh, yie qiemx zuqc daic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh hnamv haic yie, weic naaiv yie cingx daaih oix fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv yie cingx daaih oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yie oix zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv yie oix muangx oix benx kuv mienh weic zuqc yie duqv Tin-Hungh nyei en ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh funx yie, Tin-Hungh korv-lienh yie, Tin-Hungh hnamv yie, njoux yie ndaangc, liuz yie oix fongc horc yie nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv buonv Lomaa Sou nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv, bun mbuo hiuv duqv zuiz-mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu yiem da'nyeic 12 zaang Lomaa Sou cingx daaih bun mbuo fongc horc maengc, zeiz nyei fai? Da'yietv mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ndaangc. Liuz 12 zaang cingx daaih sienx liuz Yesu nyei mienh oix fu-sux Tin-Hungh, oix fongc horc maengc benx ziec nyei ga'naaiv, oix zoux kuv sic, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo njiec nzungh ndo yiem naaiv norm gorn-ndoqv oc, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei en, mv zeiz dongh mbuo zoux cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou yaac gorngv weic Apc^laa^ham zoux nyei nyungc zeiv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo naaic. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix jangv, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, dongh zuiz-mienh maiv haih bietv maiv duqv Tin-Hungh nyei en, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh nyei en. Zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh korv-lienh meih, Tin-Hungh korv-lienh yie. Weic naaiv ih hnoi yie oix fu-sux meih, Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie oix doqc meih Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie oix caux meih jiu tong, oix daux gaux caux meih. Ih hnoi oix zunh meih nyei kuv fienx. Ih hnoi oix mbuox taux Yesu nyei jauv bun ganh dauh. Ih hnoi yie oix fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi oix zoux leiz-baaix, oix jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc. Liuz mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei en fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv zeiz weic mbuo zoux naaiv weic Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aah, laengz zingh Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei zingh en, Tin-Hungh hlo haic nyei en, daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc bun yie mbuo duqv caux meih horpc hnyouv. Ziouv aah, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux meih, jorm hnyouv nyei hnamv Ziouv, jorm hnyouv nyei doqc Ging-Sou, jorm hnyouv nyei ndau wuov zoux kuv sic, weic zuqc yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc. Laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mi'aqv orqc. Tov Tin-Hungh ziux goux yaac dorh jauv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.